Bueno, nada, jugar un rato, divertirse. ¿Qué más nos lleva? Saque arco. Este va que. Buen partido. Pásame. pero la otra. Pues sí lo diría, capaz que se me ha alejado una idea. Eso nomás.